They are committed to pay. Joloko hala e chiro ma West manitiere boma ma Eldoret kwano lal mathoth tok masira mar mach manomuoche chiro no ma owango mwandu makwanne pok oyangi gi nyaka gi sani otieno ma piny orugodo odiochieng' ma kawuono. Sharon Ong'ao miyo ler mathoth. Joloko hala mopogore e chiro ma West yok machamre gi nono kaluwore gi masira mar mach mano wango mwandu gi mopogore otieno mana piny orugodo odiochieng' ma kawuono. Kisa na mkasa sielewi moto ilitokana na nini. So hata ile mali kidogo ile yenye tungeokoa tulipata kila kitu kimekwisha kabisa. Kukuja kuna kitu yenye tulipata moto iko imechoma kila kitu, kuna kitu tungeweza kuokoa. Kimechoma mashini yote, bells za customer na manguo. Jotimo halago wacho ni ma en okang' mokwongo makoro giyudo masira makama e chiro ni. Nimerestock jana na sijui nitaanzia wapi ama nitafanya aje. Kwa hasara yangu na pia kaangua customer ilikuwa imeko ni hasara kama 1400 hivi. Chenye ningeomba serikali yetu ya county ikiongozwa na Jonathan B, tafadhali wakati soko ya town ilifungwa wafanyabiashara walikuja soko ya West. Ningeomba tafadhali our governor, the area leaders, MP, MC mpaka MCA murudishe macho yenu kwa West Market. Soko ya West Market imesaulika for so long. Seyo mathoth mabende jotimo hala gi medo chiwo en onge mar pi e chiro ni. Okang' magiwacho ni ne uthiero chenro mar kuyo mach manomuoch e chiro ni. Kikubwa zaidi kwa county tunaomba maji tuweze kuachiwa huru, kwa sababu tungekuwa na maji karibu, wale ambao watu wangekuwa karibu wangechota maji wakimwaga pale. So hatuna maji yenye iko inawekwa hapa lakini inafungwa. Wanang'ang'ana ndio hapo ndio penye napata maziwa ya watoto. Na mimi ni mama mjane. Serikali tuione tu venye itatusaidia kabisa. Hata hesabu yake ukijaribu kuangalia hesabu yake ni karibu milioni 8 huko hivi. Yuako chune sirikan county ma Uasin Gishu mondo ger chiro manyiena tok wang' mar chiro mar West ka chiro ni ema thoth jotimo hala yudo godo yuto margi mapile ka bende sirikan county ma Uasin Gishu geto godo ochumi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Owuogane Eldoret nyakwara mogi wadhi nyaka Kisumu.